Hayong thol sa birista patum pen sai chedam din det poputak lamklar kaji pipo. Traditional Medical Sub Institute mate Homeo Health Science Institute Parko Paharalong Kibipo. Balipathar Large Size Multipurpose Cooperative Society Limited along Bang Hukang Waya Nomination alo Kechapko. Heroni PV and High School Sergalina Sengkan Katalon po. Lakhakrit Roxy Socheng Dhanta Parko Pahar Forest Range ke Parlo Hayong Thal Forest Sab Biralong Stop Dodi Pu News Fast Kar Bianglong News Channel along Klang Pond Las Stop Dodi Pu ke Ahok Kali Mena Sai Kache Dama Jok se officer along ke Majok Ta Vederlo Titi Pu se Hayong Thal Forest Sab Bir officer Bil Singh Rong Hang Pen Kar Bianglong Termas Councilor CEM Dr. Tuliram Rong Hang CCF DFO SF Lapen Radapan Lamklar Chipi Pon Langkhang Ben Komol Kathar Nang Kilo Abirta Malong News Kedamtang Tarik Trok mate 6 of December Tuesday ni alangli tum news padela reporter akorte atum news fast Karbianglong live lapen Malong news alangli tum channel ke thom atum mili tum da Hayong Thol account bit forest office long nanghori e tame lasor ni mili tum kaprek sigjit a duty damnang ko kama nitum katuk kawe staff doan same nitum halada duty long si dola sekedam nang ko thema ke halada habi dengar pu kichitang lapsonar pum dokok pu nitum report nang piateng pensi nitum kaduk kawe same staff doan mate nitum staff dak ke kaduk kawe ke bang phowe si bang pho staff tame nitum hadak hati khuli Hampur Juri Pahar pula song long along inner kichia long damro la somasi alang litum la news akorte atum sami litum bang nang chetong long le derlo asi api chetong long pen non na bangke alang litum pen jinggi chethan pen si alang tung long chapakeng je phansi litum press statement ipj phansi non litum mangno nang pi bomlo Asit, asanta kasi tarik troksiya ni tame nilitung postmortem site kedeng pon lapen la ketok kelang nang itung NW range northern range arranger mati Asia akai crosser na pin khat ateng pen nilitung siktin ke claim nenga sai mon ta nilitung claim pon lo asi tarik troksiya ni ta sonta tang nilitung office lo minut tawe athema nilitung ha Hampur Juri hati kholi la inner kitia aputha nilitung ada GCB pendang lo munit labor pendang lo nitung cerap cetosi GCB pa forsi hada inner repeat asai deng pon lo la det pena pi nilitung FIR report report kacen nama pa nilitung ha angjok pani mate langkhang anda nilitung dam lo halada pen report aiwan lo lasi office along bangga nilitung staff nang litung nang long le delo sonda kasi continue tarik ner kebarni same nilitung la kene postmortem report kacheng hong doctor la Bharampur veterinary officer doctor ake hai kosum lasi office along bangga nilitung staff nang litung nang long le delo sonda kasi continue tarik ner kebarni same nilitung la kene postmortem report kacheng hong doctor la Bharampur veterinary officer doctor ake hai kosum temen ho Baido doktor ni ake hai Baido ke hai alang pulok bo report ke mupunang kolpo pumatsi nitum tarik ner kebarni ke larsuni ta office long sido Hayong Thol office long sini tum kaddo ko beta do sitame 9 ni bangke 9 tarik ni bangke Baido nang kollo report nang chen we bolo nilitum Bharampur andam lo report chen nam lo la pen lat kedo nitum Bharampur na dun de staff an bangke duty si chedam thulo asang thakak si ako tarik kebarni ke sarang pin khallo report long lab lo phiopot non bangke nang nitum Parko Pahar range office along
report summit damoi pomansi nile tum tarik cap arni ke lason thak thak se nile tum dapen dam rup si tarik cap arni tum da office muri da veho nile tum dam rup tarik cap arni ta parko pahar ren salong si office report al summit dam lo la der pen tarik crazy arni bangke nile tum report long long ajalo se tarik crazy arni pen pini an ke nile tum office continue si dolo ase reporter korte tumbang na may chuniri long bang long nili tumang bong si miss correspondent na join nang nili tumang report bang ke paklang dan lopo si nang tumang ta chuniri lo dia nang tum laso statement ma laso video bang dia nang tum paklar tu that po sining mathalo la pe chuniri lo thema ni tum forest department na tum apang isi anong no sonsi wang juilo tema nitum ACF sar nitum kaching hona ACF sar ranger in charge parko pahar northern range salong in charge alang di tamani ngoilo dili phanda pichonga lang no office do de ma putam pulo tame sar nang chini sar pen nitum kai kita chingki voice sar teng pen sar bidi sore pen si nitum la inar kithi angton pen report ana nitum claim long no asi somthak taxi ACF DFO tum mandame isi anong no sonsi wang ju yang naglo la sila soputak kanang letung ahin pen dalam klak chi pipo busine ning pen ning che thelo la pen letung ka cheng hon nai letung karbyang autonomous council CM tuliram rong hang sar phan stame nang letung paklang pon lo poi testame non tang lam klak chi pipo busi nang letung ni letung pen nang letung ning che thelo upon Matijong ni phai krip clear ni Traditional Medical Institute mate Homeo Health Science Institute KB pon bangso puthak Managing Director Dr. Bida Singh Bialang li hin pen sikar bianglong arat phan lam the chepaklang pon Dr. Bida Singh Bialang li Homeo Medicine mate Homeo Health Science puthak arji ding kloi pen ke claim pon bom pen wang bom si pinialang li pen sikar bianglong arat phan birta ke me pang dak pon alang li Homeo Medicine puthak research claim si bangso ang thai kelong ateng pen kar bianglong alota medicine mate dawai chepadar klupen dawai methang ma Islam un pusang li ningjipon sonsi phu keso pok keso ning keso aphu chorada keso singjam kapasi aria ke kaching lok la pen phirui sangman kar chumate ke kor hehuya keso aphan methang kar bianglong arlo kelong pon ingnamari kang heng pia the kuru siluka jok an pen kapre ka baba mir hehui pen dowai methang ma Islam un pusi pachini pon lason se arji ding pen Dr. Bida Singh Bialang li Homeo Medicine puthak research claim pon pen kachipadu ka jok kar bianglong along ta Institute of Homeo Health Science Education aphan warsai long pon po pusi pachini pon lapen kare bi alam pen traditional science alo thoya phanta tok pon bom lu pusi pachini pon thu alang lipen ke than pon ke joy ke pen kachini pon thekjia phan medical science mate dawai darua putha kare bi alam pen tok pon si lo thoi paklang pon po puta pachini pon lapen la Solong Institute of Homeo Health Science Education and Ayush Foundations Group of India atum pen sinang cerap dun lo mate ke claim ke dam jia phan ridak nang chipi dun lo pusi pachini pon lang thang pen komol kathar nang kilo birta Malong News Parko bat thoyalong dak rong hang rong labang so Homeo Institute and Health Science Education patipi ponsi karbia khe phan inglong long ke do dawai rikang renui pen chenglok thingpi athe thai hoi pen thu so pok so lapen iri ekeng rfp ka chenglok punoi phirui sangman karchu ke kor punoi kiche pameun adawai dokok labangso kiri long ajoine pen niltum pini labangso Ayush Foundation labangso health labangso science labangso education niltum karbia lampen labangso ke than ponji science labangso institutes kangpu ponji phan niltum kachi sikdo tasin niltum non kitab tangtelang setan niltum labang mo iltum khepi karbi hempu mukrang pu ilitum jongsi cipu ilitum jongsi aprang kedam jilang pulote karbiang long ilitum akhedoans tame labangso institute long cerap ceto dun nai phanili chuningri lapen parke karbiang long ke thek ding do tum ke thekser logo charli reso jang phantanili la chuningri glo ilitum science mate labangso education aputhake abang khutin septame labangso bidisore lapen lam kache than nai phan bangke kenang so lasidil tum damtang arong hawar
kele an bang ke nil tum labang so awareness people lo guru siluka thilu lapen to beru eso jo anso lapen ke kapre ka dawai do phurui sangman ke kor asonti na dawai labang so kachini bang puda dotang lo lapen abang phua dawai ta rithek lo lahai ke do ka nil tum research dam aphi ni tum cheng wise cheng sai pensi pinpo hawar chinthong hawar lapen ke richo karbi along da humri dam lo alang li enusia teng bang ke karbia khai ke dawai khu pok so pen cheng lok an partame repi ke cheng lok pen cheng lok singjam pasi lahai hoi bang ke karbiang long do pet pot ili karbi hempu mukrang khai pi pot cepador unai alang li hirjumi nil tum hanang pidun la so teng siji damtang phaikuni November achiklo tarik ner kep boithalangso punja hidi pialong lasi labangso karbia khe phan labangso ka panang par labangso entities ingpu ponlo akonon labangso ingpu det penapi haikuni November achiklo tarik ner kep boithalangso punja hidi pialong lasi labangso karbia khe phan labangso ka panang par labangso entities ingpu ponlo akonon labangso ingpu det penapi sosang danta contingency hawar along tame dak parku bathoi rong hang arong lapen timung arong labangso dak along elong adim sinil tum labangso non tong sikot pen sekelangi phan labangso ahem thiklo lapen ke non tum parku bathoi long BKB high school ME school ba hawar pen chenglok ke doka be afil long nil tum langdam lo non abang ke kaching thur the pinangan theklong oposi nil tum non matha ponthulo parku balong koson si khe phan kang thur ponjima pu nil tum la si prapjin pen labang so awareness ki pi ponji pen chenglok nil tum non wangji aning tarik krethra ka bang nil tum labang so traditional labang so medical institutes labang so kangpu ponji phan karbia khe phan aman kithe dung labang so bang lili doanarat phan tame nangchetu nangcherap dun ji phansi nili chuning rilo nansi lili pini karbiang long hamren lapen kheiruan phan nili labang so chuning ri lam thel ansi kangtong Phaikuni ni phaikre nar kebarni ada porpha kep malompen balipathar large size multi-purpose cooperative society limited along bang phukang wajia phanumination alo japon tanglu sonsi ST reserve seat kisan de BJP unreserved seats farpo phangcho BJP kensing rongpi BJP addition terang BJP jewelson terang BJP Lawrence terang BJP maheshwar be BJP manik ronghang BJP honsing be BJP khoya be BJP sarsing terang BJP Rajiv teron IND suraningti IND women category sip kasang timung p BJP Purnima terang p BJP anpar the observer lapen election returning officer atum penang pachini duna tengke nomination aloke jogduna tum kijum kheka jog chedan jog plot pen sikatu kavita chipahai lablu pusi balipothar lem secretary atum klar tak penang pachini du hanjang lang soben Egyptian rong pi nang kilo birta Malong News apang si nalimen chethani gi ma nilimen ke edition tera nangli pinila bangso balipothar lems along nomination ke file dun kopia party panik lo nili party puyar bangga nili ta party paisa bangga bedelo sita nili jungjung nili ki thudun symbol bangga lake hem na hem ta tangte de lang pon bena ko hem abete chokki deji lasi nona abatai bangga la hem symbol ben sigi thudun lo aprang da nili ladak chairman cholo nili chairman chubo mahuda bang penang ana kam claim lo la non hem tangte chor langta la sohut nili chairman do bang husiwan lo la penge penangan la soa lems development of bang nili chairman do bang huda bang nili tumpenangan cepaduk pon lo la si non ke bang gilang ning kan pho phanta non nomination file don lo nili la si haidar lo pulipu dangte nili non batai bang ke la so lems an bang lems election party de pha nalimen chethani pha nili men ke moheshwar be nili sabura men contortion be lapen nili rong ke number adorsha nangli pi symbol ban sikitho idula
nili kite at symbol pen sigitur. Nangli ko solo feeling ke manila nomination jog det pen ki hai yang ring la puson ningje thedo ma. Oh, jitu kijet heklong mangke kicheng pen setame social worker hisab si claim dun pen na swa lem salong mangke since establishment 1993 so teng pen nili aja record ta ave si so teng kute 100% confident Tangte nangli ko pe party pen si chepate do ni po. nili kecepate dunji min simbol non naman tum gelong ke record ateng mangke bang undeserved category long mangke bang proxy lo kapante women category long mangke inur lo lapan ST/SC long bang inur non malang pon ke non nungson yang pon ke non baca ini anti mangke lang Ni bang kon bang nomination jog ai hai ni la bang so plan thalen so ma. la nin tem putun kita pos kami hari bangke lagi bangke kalau anda jalan bangke ini po bende ini long bangke po ben ST/SC long itu Election ma man do pato ini. election mah ada Tangte pini ke nomination phai kon pon te scrutiny ke men tuila. diskusi ini bini masih tu final list bangke penau sih po publish itu Federal tu bangke penau ni nomination masih yang hang masih kasih dulu yang hang bangke penau lo asal di bangke final list bangke penau masih publish itu Nang lagi observer lo kede. observer Alimian ke terus inti sinang inspector pulang ni bang. bangke nili men ke coursing ti mo da LD islambo Tong halaman ke ini ke alang itu body formation ada tu bangke 20 September 2022 donangi. Sampai Ladakh mana lang asal dah lah beauty tu bang mana siap hari dah hari. Tapi mana dah problems tu comment pen saling tu mana fair petition pilon authority bang asal teng salang tu mana April long lah. April long mang sinon bangke lah non financial ni satu mana 3 months alang tu extension hang tu silong lo soteng masih non mana AJ mah kan nanti nasional ni situ ko. Nah AJ mah ni bang si body formation tu situ ko. Matijong ni phai trainer kebarni nizang kari banglong kheroni pathu aklamalong kheroni PBN High School sertalina sengkan katalon pon bangso katalon pon along boleswar inghi pense me chipahim pupon alehi sarpo man pen kari banglong termas councilor CEM Dr. Tuliram Ronghang MLA Rupsing Teron EM Rina Terangpi EM Mongol Singh Timong EM Madhuram Lekhe EM Prabhat Chandra Taro MSc Pawan Kumar Rai pen chenglok PBN High School founder head teacher head mistress la pen thanman ke do anatum chetong du kheroni PBN High School sertalina sengkan katalon pon Kari Biang Autonomous Councilor CEM Dr. Tuliram Ronghang Arideng Pensi Kheroni PBN High School Golden Jubilee Don Ritame ing Pupon Lason si Kopilia Ponsir Lokimo la pen sengwe ang ui palu thuital pen school dunang jipu audio tame ing Pupon Mielong Kari Biang Autonomous Councilor CEM Dr. Tuliram Ronghang pen lam theke jai pon ke Assam Chief Minister pen kapang dak pon kuti kep la pen kuti ner kep isi model high school aphan kapanong do la silaso model high school Kheroni along kikim ponji aphan angring the tandu Lason si nizang Kari Biang along tame science lab and commerce stream upon paprap jin pen padopon poputa ningji pon philang pi pen bidasing teronang kilo abirta Malong News singkan katalon Kheroni High School lo dul nong poin ngarong pik lo lapen si pada Karbiang Autonomous Council pen tame las sertalin amen pen state government pen isi kapang dak do chief minister ko Lobis Sharma je Kutinar kepen kuti kep isi model high school la kikim ipudo masih laso model high school fanta Kheroni long Kheroni High School fanta ni proposal bidon lata prabjin benangle je pansi angring tu lason dak si Karbiang long education ahin dame none paprang momo tuning ke Karbiang long angkang long high secondary level matric ke pass up high 231 bed pining bangke apai bangke 407 lason si double nang batet lason taka si tuning ke medical seat ke long dun 21 Karbiang long pen Karbiang tum det lo ke pass lagi ta pining bangke ke long untu 49 Karbiang long asal medical seat long lapen ke Karbiang long APC angtan pen adu ini APC ki undon
je da free coaching gi pen Karbiang autonomous constituency UPC pen APC free coaching gi pon pen ke da pining pen ke bang kre prian nang bar tang lo ang tan ben bai ni Karbi tum helata son da taksi kachar li hunata pang pram lo monsam ke to loge loge kachar li hunata papram kon mo chok Litum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.